Pai, nang kavulu ma pai? Sarti along sek-ik plingplang lang si do. Pai nang kavululo bon. Nang pen achar masap ta ne damdelo pai. Nang sai do-an ta ne nangrapdunji pai. Ne muso ta bihek lang. Ne uvemar along ne juidun ta hem si vangdappo pai. Pai, ne nang pen masap ta chekak un-e. Pai nang ne than alam masap ta ne tini un-elo. Sumila nang ne jang ne serjang. Jon panthe chejarlo nang. Runme asai chot kalilang. Hikha lo akengkam chejor masi nang. Mo nang hikha thek la ante so Karbi si chan. Kengsang arunjang bang lumar keplangtang chelodun masi nang hikha apharman. Pai, ne paklimso lang. Ne kengsang alam thekthelang. Pai, ne hem vangpo pai. Nephan ne ingthumnon. Pai, ne kengsang ahem dover te mo arnisi ne pran dam nangpo pai. Pai, ne manglangno ong, ne kopisi manpo ma pai. Ahoklo pai. The-ang nanglesi ne thurdet pen nihang anat kelang mahun ke-ik adilung dilung nangkangjar. Menmen ne mek along nangtongthipsi ne pangtinghetlo. Kengsangpo vangsi neri nangkangnang, ne keng nangkangnang. Ne masap ta chipri un-e pinlo pai. Ne bang along me ne tuk choksi ne ok vai-ak pen me ne pejodetlo. Pai, nangchingthum ong.